Odlotowe Suwałki Air Show zapowiedział dziś podczas konferencji prasowej na suwalskim lotnisku Czesław Rękiewicz, prezydent miasta. Wydarzenie odbędzie się w sobotę 29 czerwca. Całość rozpocznie ceremonia nadania lotnisku imienia generała brygady pilota Witolda Urbanowicza. W programie akrobacje lotnicze, pokazy samolotów i śmigłowców wojskowych, cywilnych i historycznych, pokaz paralotni i balonów oraz wiele innych atrakcji. Szczegóły przedstawili wymieniany Czesław Rękiewicz, prezydent Suwałk, z zastępcą Grzegorzem Krysą, Robert Szatkowski, prezes Suwalskiej Szkoły Lotniczej oraz Jarosław Balcerzewski, przedstawiciel Falco Group. Na pewno jest to duże wyzwanie i zadanie przed nami, bo w tamtym roku szacowaliśmy tak, że gdzieś przez lotnisko Suwałki przewinęło się około 20 tysięcy mieszkańców regionu i nie tylko regionu, ale tutaj w tym roku zapowiada się, że jeszcze ta publiczność będzie liczniejsza. Cieszę się niezmiernie z tego, że ta impreza jest tak dobrze odbierana w regionie. Jest to impreza w tej części Polski północno-wschodniej, która wyrasta na imprezę number one, bo Mazury Air Show widzimy, że troszeczkę w ostatnim czasie podupadły, a tutaj mamy potencjał. Na niebie będzie można zobaczyć Orlen grupę akrobacyjną Żelazny, MiG-29 oraz zastępujący je Fa-50, południowo-koreański lekki dwuosobowy samolot bojowy. Po zmroku zaplanowano samolotowe pokazy pirotechniczne. Tegoroczna impreza została objęta honorowym patronatem ministra obrony narodowej, dlatego też w tym roku zapowiedziano również udział w wydarzeniu maszyn wojskowych, których w ubiegłych latach nie było. Dodatkowo oprócz pokazów dziennych i wieczornych odbędą się pokazy nocne. W planie są też przerwy muzyczne. Jak zapowiedział Jarosław Balcerzewski, przedstawiciel Falco Group, oferta tegorocznej edycji będzie bogatsza. Państwo poprzednio mieliście pokazy dzienno-wieczorne. My dokładamy ofertę pokazów nocnych. Jest w tej chwili to jedna z największych atrakcji, jeśli chodzi o pokazy, taka wisienka na torcie. Mamy grupy z całej Europy, ale również są znane polskie grupy, które będą reprezentować Suwałki na niebie w czasie pokazów. Mamy grupę Żelaznych, najbardziej znana chyba grupa polska akrobacji samolotowej. Mamy grupę Airborne Pyrotechnics, jest to grupa angielska, która będzie leciała do nas pewnie ze 2 dni, żeby dolecieć do Suwałk. Byli w zeszłym roku w Giżycku, robią niesamowite widowisko i dzienne i nocne. To będzie takie zakończenie całego pokazu. Poprzednie edycje wydarzenia cieszyły się dużym zainteresowaniem, dlatego udostępniony zostanie duży parking z jednorazową opłatą w wysokości 20 zł gotówką lub online. Miasto umożliwi bezpłatny przejazd autobusem komunikacji miejskiej. Autobus będzie wyjeżdżał z ulicy Kolejowej, objeżdżał północ miasta i w ciągu ponad 20 minut docierał do bramy lotniska. Warto dodać, że impreza odlotowe Suwałki Air Show zdobyła tytuł Podlaskiej Marki Konsumentów. Jak mówi Robert Szatkowski, prezes Suwalskiej Szkoły Lotniczej, wydarzenie doskonale promuje miasto i lotnisko. Już mamy własną markę, tym bardziej, że już do nas zaczynają właśnie nawet na te szkolenia z Polski przyjeżdżać. Także mamy markę. Ten Air Show to jest świetna promocja Suwałk. I jako miasta, i jako Suwalskiej Szkoły Lotniczej. To już my jesteśmy inną marką niż byliśmy 4 lata temu, czy 5 to już jest.